Bonjour, dans cette vidéo, je vous propose de découvrir 10 idées pour préserver la biodiversité et la permaculture dans notre jardin urbain. Et se poser la question suivante. Comment permettre à la nature de reprendre sa place dans notre univers urbain et devenir un booster de la biodiversité en ville? Hello tout le monde, Eddy de la chaîne Permaculture Urbaine. Aujourd'hui, je vous propose de découvrir 10 idées. Gestes simples ou clés pour favoriser la biodiversité en jardin urbain. Je vous invite également à rester jusqu'à la fin car je vous présenterai une 11e idée en bonus. Et c'est peut-être par celle-là que tout doit commencer. Allez, on y va ? Laisser un coin de notre jardin au naturel crée un habitat propice à la faune et à la flore locale. En laissant la végétation pousser librement, nous pouvons offrir aux insectes, aux oiseaux et aux petits animaux un refuge et une source de nourriture abondante. En créant une prairie naturelle fleurie dans son jardin, nous attirons une multitude d'insectes pollinisateurs tels que les abeilles et les papillons. Ces insectes sont cruciaux pour la pollinisation des plantes, ce qui favorise la croissance des fruits et légumes du potager. De plus, une prairie naturelle offre une magnifique palette de couleurs et contribue à la diversité florale, tout en nécessitant peu d'entretien. Aménager des habitats pour la faune locale est un moyen essentiel de favoriser la biodiversité. Comment? En installant des nichoirs pour les oiseaux, des abris pour les hérissons, des hôtels à insectes et des points d'eau et de nourriture pour les animaux sauvages par exemple. Ces aménagements offrent un refuge sûr pour la faune urbaine, encourageant ainsi une certaine cohabitation harmonieuse avec le jardin. Réduire la consommation d'eau dans le jardin est un geste écologique crucial pour favoriser la biodiversité. En utilisant des techniques d'irrigation efficaces, comme l'arrosage goutte à goutte, et en collectant l'eau de pluie, vous préservez les ressources naturelles et créez un environnement plus durable. Ici, vous avez la playlist spéciale goutte à goutte pas chère et ultra efficace. Gardons à l'idée que créer un compost est un moyen puissant de favoriser la biodiversité dans son jardin. Le compostage permet de réduire les déchets organiques, certes, tout en produisant un sol riche en nutriments. D'accord. Mais ce sol fertile attire aussi une variété d'organismes tels que le ver de terre qui contribuent à la santé du sol et à la croissance des plantes. En recyclant les déchets de cuisine et de jardinage pour en faire du compost, nous créons un écosystème riche en micro-organismes bénéfiques, ce qui favorise la diversité biologique et renforce la résilience du jardin. Trop de lumière artificielle la nuit perturbe les rythmes naturels des plantes et des animaux, ce qui peut désorienter les oiseaux migrateurs, les insectes nocturnes et d'autres créatures. En réduisant l'éclairage excessif dans le jardin, nous proposons un environnement plus naturel où la faune peut s'épanouir. Utilisez des éclairages à intensité réduite et les orienter vers le bas pour minimiser la pollution lumineuse et favoriser ainsi la biodiversité nocturne. Favoriser les plantes locales est essentiel pour encourager la biodiversité, car les plantes indigènes sont adaptées à notre climat et à notre sol, ce qui les rend plus résistantes et bénéfiques pour la faune locale. Elles offrent de la nourriture et un habitat aux insectes, aux oiseaux et à d'autres animaux, contribuant ainsi à la diversité biologique. En privilégiant les plantes locales, l'écosystème est équilibré et favorise la cohabitation harmonieuse des espèces dans notre jardin et potager urbain. Améliorer le sol naturellement en optant pour des pratiques de jardinage écologique comme le paillage organique et la culture de plantes de couverture est intéressant. Un sol sain crée un environnement propice à la biodiversité car il offre une base solide pour le développement de la flore et de la faune. Protéger les plantes naturellement contribue à maintenir un équilibre écologique dans le jardin.
Nous pouvons pour cela privilégier des méthodes de lutte biologique telles que l'introduction d'insectes prédateurs et la culture de plantes répulsives. Cela permet de contrôler les ravageurs de manière naturelle tout en préservant la santé de l'écosystème du jardin. En protégeant les plantes de manière écologique, la biodiversité est ainsi encouragée. Devenir porte-parole pour la biodiversité est un engagement puissant. En devenant humblement une voix pour la nature, nous pouvons aussi inspirer les autres à adopter des pratiques respectueuses de l'environnement et à créer des jardins urbains qui favorisent la biodiversité. Chacun de nous peut jouer un rôle vital dans la préservation de notre planète. Comme je vous l'avais annoncé, je vous fais découvrir une dernière idée. Cette idée est peut-être la plus essentielle en permaculture et pour favoriser la biodiversité. Il s'agit de refuser tout engrais chimique ou produit avec le suffixe -ide. Ces produits contiennent souvent des substances nocives pour l'environnement et la faune. Cette idée est transversale de toutes les autres. Un pilier qui nous enjoint à opter plutôt pour des engrais naturels, comme le compost, voire le fumier organique, qui nourrissent le sol de manière durable sans polluer. Éviter les produits chimiques pour maintenir un écosystème sain et booster la diversité biologique dans notre jardin urbain, un enjeu majeur. Pour moi, mon jardin est bien plus qu'un simple espace vert. C'est une opportunité pour promouvoir la cohabitation harmonieuse entre l'homme et la nature. Ensemble, nous pouvons faire la différence pour préserver la biodiversité locale et créer ainsi un avenir plus durable pour notre planète.